Karbiang long rara phan birta kimi Jirpo production ahin pen kabonda pon mate kason sepon jak ve audio album non nang keleji jang mi po cheklo ni phai kep arani YouTube along pen rara thengno baklang ponpo bang audio album along ka cheparjana bang pu mate actor Komal Singh Kathar cheparjana bang pi mate actress Rumil Terangpi director Sarsing Tokbi producer Sing Tiso Kasang Tipi Lunsepo Raju B ketok la pentate or tipia bang Dilip Tokbi alang litum ka cepat dupen rara thengno ban pupusi nilitum News 24 Karbiang long sa hemlong data napale jag vele lota me nang phansi sing de nang do sing de ar lo pen prai un News 24 Karbiang long